Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Bujur sikataken man Tuhan Dibata i bas perjumpan pejinjinta i bas paksa minggu enda. Pengarapen ras toto kami, kita kerinana amin i ja pe ringan, tetap sehat-sehat ya. La kurang sada kai pe, erkiteken perkuah ate Tuhan tetap nemani kita kerinana. Sope si nengkehken terdauhen kerna bahan i bas ogenta bas pejinjin enda, mari dage sipindo lebe kepentaren i bas Tuhan Dibata nari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Tuhan. KataNdu kenca nari ialoken kami, maka ngerana Kam dage, o Tuhan. Kami enggo sikap megiken kataNdu. AjariNdu kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah alu bage ngasup kami ngantusi kerna kebenaren kataNdu, ras ngasup pe kami guna ndalanken kataNdu enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan ogenta i bas Kejadin 41 ayat 33 seh 37. Mari dage siperdiateken si menjadi bahan ogenta enda, bagenda me kerna kata Dibata. Genduari harus ipilihndu sekalak si erpemeteh ras pentar guna ngaturken negeri enda. Harus pe iangkat kam pegawai-pegawai si deban guna pepulung seperlima i bas ulih peranin tupung paksa nakan riba-iba si 7 tahun e. Suruh pepulungna kerina pangan sanga paksa riba-iba si reh enda, janah bereken man bana kuasa muniken pangan e i tep-tep kuta ras njagaisa. Pangan e jadi persedian man negeri enda i bas paksa kelihen si 7 tahun i Mesir, gelah rakyat la mate kelihen i bas paksa mesera. Yusup jadi wakil raja i Mesir. Raja ras pegawai-pegawaina setuju rencana enda. Si bage me kerna bahan ogenta enda. Tema pejinjinta, bapa nande senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ngatakensa, erpemeteh ras pentar ngaturken perbeliten jabu. Adina siperdiateken kita i bas ayat 33, genduari harus ipilihndu sekalak si erpemeteh ras pentar guna ngaturken negeri enda. I bas bahasa Indonesia ngatakensa, "Oleh sebab itu, baiklah tuanku Firaun mencari seorang yang berakal budi dan bijaksana, dan mengangkatnya menjadi kuasa atas tanah Mesir." Berarti i jenda kata erpemeteh enda ngatakensa berakal budi. Berakal budi ertina istilah yang merujuk pada kemampuan manusia untuk berpikir, memahami, dan membuat keputusan yang bijak dan rasional. Sementara bijaksana ntah pe pentar adalah kemampuan untuk membuat keputusan yang tepat dan bijak dengan mempertimbangkan berbagai faktor, termasuk konsekuensi, nilai, dan prinsip. Ciri-ciri orang yang bijaksana adalah berpikir jernih. Orang bijaksana dapat berpikir jernih dan tidak terpengaruh oleh emosi atau prasangka. Yang kedua, menganalisis situasi. Orang bijaksana dapat menganalisis situasi dengan baik dan mempertimbangkan berbagai faktor. Dan yang ketiga, membuat keputusan yang tepat. Orang bijaksana dapat membuat keputusan yang tepat dan bijak berdasarkan analisis yang dilakukannya. Enda me turi-turin kerna si Yusup. Ia ngaturken negeri Mesir alu mehuli erkiteken tupung si ernipi Raja Piraun. I ja i bas nipi Raja Piraun, idahna pitu lembu mbur mejile ndarat i bas lau e nari, jenari ngganggat ia, kenca bage ndarat ka pitu lembu kertang-kertang. Idahina lembu si mejile ras mbur ndai ku tepi lau. E maka ipangani lembu si kertang-kertang e lembu si mbur ndai seh keri. Kenca bage medak me raja. Kenca bage tunduh ka ia. Ernipi ka raja e mulihi. Idahna i bas sada engkebenna pitu ruhi page perngis. Turah ka pitu ruhi page si lambang ras melus iembusken angin si melas. E maka pituna ruhi page lambang ndai nelen pituna page si perngis ndai. E maka medak ka raja, janah ietehna maka ia enggo ernipi. Enda banci kari ia ioge terdauhen i bas Kejadin 41 ayat 1 seh 7. E maka Yusup ngertiken erti nipi raja enda. Labo erkiteken kinibeluhenna, tapi erkiteken Dibata nge si mereken antusen si mehuli erti nipi e. Bahwa terjadi me paksa mehumur, e me kap paksa si riba-iba sedekah 7 tahun, ras paksa kelihen ka sedekah 7 tahun. E maka tole nina Yusup man si Piraun, Harus iangkat pegawai-pegawai si deban. Guna kai? Guna pepulung seperlima i bas ulih peranin tupung paksa nakan riba-iba si 7 tahun e. Bage pe pepulung kerina pangan sanga paksa riba-iba si reh e. Janah bereken man kalak si enggo pepulung kerina pangan e, kuasa muniken pangan e i bas tep-tep kuta, janah njagaisa pe, janah pangan e jadi persediaan man negeri Mesir. I bas paksa kelihen si 7 tahun, gelah kai? Gelah rakyat la mate kelihen i bas paksa mesera. E maka raja ras pegawai-pegawaina setuju kerna rencana enda. Luar biasa si Yusup enda. Tetap ia makeken kepentaren Dibata. Adi iaplikasiken ku bas kegeluhenta, erpemeteh ras pentar ngaturken perbeliten jabu. Gelarna, adi kita ningen e enggo erjabu, uga pa pe melala nge kebutuhen-kebutuhen i bas jabunta. Banci jadi guna persekolahan perkuliahan anak-anakta. Banci jadi lit ka anggota jabunta si paksana bas proses penyembuhen sakit penakitna. E butuh biaya kerina e. Lenga ka kita ndahi kerja-kerja, paksa keriahen ukur ntah pe rate ceda, ras si debanna. E maka uga carana gelah ngasup kita ngaturken perbeliten jabu? Si pemena iakap kami, mari dage kai pe masalah-masalah i tengah-tengah jabunta. Siendesken kerinana ku bas perkuah ate Tuhan Dibata. Mari dahi Tuhan, kai si banci kubahan Tuhan guna ngaturken perbeliten jabungku? Apai ka i bas jaman modern genduari enda? Banci jadi adi la megegeh kinitekenta, kita bisa ikut-ikutan ku bas budaya hedonisme. Hedonisme ertina suatu filosofi yang menekankan bahwa kesenangan dan kenikmatan adalah tujuan utama hidup. Dapat diartikan hedonisme sebagai suatu cara hidup yang mencari kesenangan dan menghindari rasa sakit. Kai ciri-cirina budaya hedonisme enda? Penekanannya pada kesenangan dan kenikmatan sebagai tujuan utama hidup. Yang kedua, konsumsi berlebihan. Sering sekali terkait dengan konsumsi berlebihan seperti konsumsi barang mewah, contohna makanan, minuman, si sifatnya memprioritaskan kenikmatan sesaat, la ia ngukurken kerna uga kin jangka panjangna. Mari dage kita membudayakan kehidupan yang sederhana. Sederhana kita labo berarti kita musil ntah pe ketadingen jaman bas paksa enda. Tapi kita nggeluh sederhana i tengah-tengah jabunta, kita merasa at home, kita merasa nyaman, tenang, lit damai i bas kegeluhen jabunta. Asangken kita nggeluh mengikuti arus doni enda, tapi lalap kita la tenang, la kita dame. E maka mari dage kita milih kehidupen si tenang ia, dame ia. Erkiteken kita nggeluh sederhana ras malang man Tuhan, terbeluh pe kita ngaturken perbeliten jabu bagi si ngena ate Tuhan. Bage ka pe, mari kita mengajarken man anak-anakta uga guna budaya menabung sedini mungkin. Gelah alu bage anak-anakta pe banci itabungkenna senna, sitik-sitiklah gia, tapi enda erguna guna masa depanna. Secara khusus pe kita orang tua, mari kita pe jadi contoh usihen si mehuli. Mari dage peranken peranta bagi si ngena ate Tuhan. Jadilah bapa si mehuli si ertanggung jawab guna memenuhi kebutuhen bas tengah-tengah jabu. Rikut pe nande kekelengen. Jadilah nande kekelengen si tuhu-tuhu kin memang lit i je kesabaren. Jadi, bapa ras nande, perbulang ras ndehara, saling melengkapi sada ras debanna. Saling mengerti sada ras debanna. Labo ndarami kekurangen sada ras debanna, tapi tuhu-tuhu ndarami kai kin si mehuli guna kegeluhen i bas jabu. Gelah alu bage, ngasup bas tengah-tengah jabu enda, ngataken bujur man Tuhan Dibata si mada kegeluhenta. E maka arah diskusinta ya, si pemena erpalasken renungen enda. Uga nge maka nggit Firaun ngangkat Yusup jadi wakilna dingen mereken kuasa man bana? Ieteh kita ras kerna bahan ogenta ndai. Erkiteken si Yusup mereken strategi, uga ngaturken 7 tahun paksa si riba-riba ras 7 tahun paksa kelihen. E maka tek si Firaun enda. kerna usul pendapat si Yusup guna negeri Mesir. Janah Yusup kalak si malang man Tuhan Dibata. Si peduaken, cuba turiken pengalaman kerna pengelolan perbeliten japundu, gelah banci jadi usihen man kalak si deban. Banci jadi mbue pengalamenta ya kerna si e. Contohna saja, gelahna perbeliten jabu ratur ia, mehuli ia, kita menabung contohna. Si peduaken banci jadi harus sieteh apai dage si gelarna kebutuhan ras keinginan. Kebutuhan e me kap si lebih utama ia daripada keinginan. Keinginan e hanya sura-sura sesaat saja. Kebutuhan e banci jadi kebutuhan i bas keperlun dapurta. E penting kal. Beras contohnya harus ada di dapur kita, gelah banci kita man. Adi ngerana kita keinginen, keinginen sesaat sipatna, contoh, siidah ka uis si mejile. E, harus kang kita kepeken, rukur kita berkali-kali. Adi uis melala kap bas lemari. Ngena pe ateku uis, tapi si lebih penting e me kap harus kutukur beras. Sebab nanggo keri beras contohna. Ras si debanna, si banci enda pe pegegehi kinitekenta ya guna kita nuriken sada ras si debanna i bas diskusinta enda. Jadi, si jenda me kerna bahan i bas pejinjinta bas paksa minggu enda, teklah kita Tuhan Dibata me si nampati kita ya, adina lalap katawari paksa si pindo gegeh man Tuhan Dibata. Kita pe tetap nggeluh i bas aturen-aturen i bas Dibata nari. Mari dage ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu Tuhan, kerna kebenaren kataNdu enggo ibegiken kami. Kam kap Dibata si masu-masu kataNdu enda, sampatindu kami Tuhan, gelah ngaturken jabu kami, terbeluh kami. Tek kal kami kuasa Tuhan Dibata, si mereken kepentaren, gelah alu bagi tuhu-tuhu kegeluhen kami tetap ipasu-pasuNdu. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ateNdu, pimpinlah kami kerinana bas paksa wari enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu.